We must proclaim, we must proclaim, we must announce, we must declare it. Kua vakadua ni da galuvaka. Au vakavinavinaka tiko na mataka, au bless tu me sivara na mataka vinaka nikua, au tiko na vakamacala tiko. Tata Yasa, koroi na sere. Vakavinavinaka tiko na sere. Dua tale na gaunisala is one mode of sharing good news is through hymn, singing. E levu na tamata era veisau ga ni rogoca na vosa ni sere. Ke ra sega mada ga ni kila na qaqa ni sere, qo na ka e talei kina na iVolatabu, baleta e kaya na iVolatabu, na vosa ni Kalou e gata, is living. Ni dui e sere. Ke sega mada ga ni kila o koya na ilogaloga ni sere e dau cakacaka kina na Yalo Tabu. Ko dau vakavinavinaka tiko ni na matasere. Ke sega mada ga ni sere, ko sa wasea tiko na vinaka ni Kalou qo ena matasere. Mo ko dinata sara na cakacaka qori ena kena wasei tiko na yaca ni Kalou. O kaci tiko, you calling and you sharing and you preaching his name. Ena vuku ni noda sere. Au vakarorogo tiko mai na noqu itavi tiko, Tata Lesa, e marau tiko na noqu vakarorogo tiko matasere. Cakacaka levu. Isa, cakacaka tokai, da raica kina na Kalou, e dua ga na ka e nuitaka tiko. Na yaca ni Kalou. Io, e duidui na veikacivi, na veikacivi na Kalou, gaunisala cava? Kau kaya tiko ena gauna bolebole. How can you make the good news reach people to make sure they feel that peace was given only by the Prince of Peace, as mentioned by Isaiah? A cava era dau cakava na gauna qo? Me da kauta mai na veivinaka, qo na itukutuku ni veivinakati. E sega ni itukutuku ni veiwasei. Me vaka sa yaco tiko eso na yaca qo, na duidui ni vakabauta vaka da sa mai veiwasei tiko. Rogoca sara vakavinaka. Na yaca qo e sega ni dodonu mo wasea kina e dua. Kalou tale ga qo na nodra kalou era dau sota tu qori. But you have a task to do. Era dau text tiko qori, se qo tale ga na nodra kalou. Biuta sara tiko na Kalou ya. It's the God of all. Ia era qai muria vakacava kevaka e sega ni tukuni vei ira? Era qai lesu mai vakacava me ra cakava kevaka o sega, kevaka era sega ni vakabauta? Me yacova ga ni ra rogoca, era na vakabauta. Ni ra sa na vakabauta, then you will see the change. Bibi tu vei keda, criticism arguments that the doctrine of election undermines evangelism and mission. Because if God has chosen someone, o kerea me da raica na sa tu na tikina qo. He will be saved. E levu vei keda ni da wilika na itukutuku qo, o, sa ra na vakabulai ga o tu na talatala. Sa ra na vakabulai ga o tu na tukuna tiko. O yau sega ni tukuna. Kau talei ena nomu vakasama na ka oya. Baleta na lotu, qo na ka bibi tu kina, eda dau masu vata ni dau kacivaki o ira kece na lesi. You are part of that. Ke sega mada ga ni koto ni tukutuku, ena nomu masuta na bula ni dua who's going to preach the good news. Na nomu kalougata e tiko i ke, because your heart, na yalomu e duavata me na kauta na itukutuku ena vukumu, ena vukuda, o koya sa kacivaki. Kauta levu sara na nomu vakasama ni ko sega ni lesi. You will not be saved. No. Kila na Kalou qo na Kalou veivakurabuitaki. That's why it's always important that we pray. Na noda masulaki ira o ira na kauta na itukutuku, o keda kece. He's our representative of that good news. And you seeking the blessings of God to guide his preacher and share that good news. Iko sa tiko i loma ya. Ena loma eda dau masulaka, eda domobula, ena vakabauta, ena vakanuinui vinaka, ena itukutuku ni bula sa vakarautaka o koya e talai ena noda bula. Emeni? Ko vakadua ni ko biuta na vakasama ni ko sega ni lesi. E levu e tarava na lesilesi. Ai, sa lesi tu na tubu. Io, io. Gauna ni Kalou na gauna vinaka. Ia, o via kaya tiko nikua. Na cava o via kaya? E duidui eda sa rogoca, da sarava, da sa rogoca. Na duidui ka lako tu qo. Mai na matanitu, lako mai na lotu, na duidui. What do you mean? Cava o na cakava? O koya na Kalou, na Kalou ni veivinakati. A cava o na cakava ena vuku ni yaca oqo? Mo ko vakavinakataka kina na ilakolako oqo. Vueta cake e dua na vuvale, sa sega ni cakacaka o ta, o tina, se sa vosa kei na cava o na cakava. Rogoca, God chooses who will be saved, and He chooses the means through which they will be saved. Au a sa vunautaka oti. A noda veitaro ga, teitei. Nona bula o koya, nona vakabulai o koya, it depends on God's will and on His way. So na gauna eda vunau, da raica tale o koya na dau lai vunauca, sa mai curu tale qo na mateni. E levu na gauna sa koto ga mai Viti, da na lako. Ai, au sa qai sega tu ni curu ga vei koya, sa qai vunau tale ga, au sega, io. Rogoci au vinaka. Ko na ivalavala ca ga ni ko na kakase tale. Lai vaka na Kalou, iko sa tukuna oti. Rogoca tiko o koya na dau kakaburaki sila. Tukuna, a sa kaburaka ga o koya. Ena vakabauta kei na vakanuinui ni qai cakava o koya na vakatubura me qai nona na lewa. Same principle. Iko kaburaka ga na vosa ni Kalou. Nona vakabulai, nona saumaki o koya ena nona gauna o koya, ena nona sala tale ga o koya. Sega ni tu vei iko na kaukauwa ya, baleta na yalo e sega ni nomu. Na yalo e nona ga na itaukei ni yalo. Au nuitaka vei keda na mataka vinaka edai. Nomu itavi ga, just preach the gospel. Share the good news. Ke qai sega ni veisau, iko sa vuli, you've done your part. Ena loloma, e dua na ka bibi tiko me vunautaki ena dela ni loloma na itukutuku vinaka. Don't force yourself. Dou so, dou kauta sa tu, tu, sa cudru ga, sa lewa sa kena vei Jisu, sa sega tu ga. Ena yalo vinaka ena nanuma na bula ya. Kei na loloma vinaka vei Jisu sara ga. Kana mata kei ira na vakalatai, mata kei ira. Culture. E? A sa na bibi tu vei keda. Ko donu ko saurarataka iko. Iko tukuna ena yalo, ena loloma, ena nomu gadreva me vakabulai. Lai vua o koya na nona vakabulai, me na qai vakabulai o koya. Therefore, the process begins with sending out preachers. They preach, people hear, believe, and they will be able to call on the Lord. Kalima, sending, where maybe we should ask the Lord of the harvest to send out workers into the harvest. Qori bibi vei keda, how will they preach unless they are sent? Qori na the church acts as a secondary sender, affirming God's call to those he sent. Eda dua vata, eda dua sa kaivaki me kauta na itukutuku vinaka, na itukutuku veivinakati. Eda dua vata kauta. Da qai vakasamataka me drau na yalo e dua vata ena kena tokoni na itukutuku vinaka ya vei koya ko na kauta ya, ena qai sega ni cakacaka. Ia ke dua e sega ni dua vata ena kacivaki koya e lesilesi ya, sa iko sara ga na lako na vakuicataka tiko ena loma ya. Ia ke dua vata, o ka bibi tiko vei keda, noda itavi qo. Affirming God's call to those he sent. Eda dua vata, eda vakavinavinaka, eda sa vakarau kau na itukutuku ni veivinakati. Ka ko dua vata kina o iko, kila ko lomalagi na savasava ni kena kau na itukutuku vinaka oya. So we who have experienced God's grace and salvation should pray for workers to be sent. Ena vuna eda masulaki ira tu kina. Rawa tale ga ni da veivuke vei ira. We should support such workers financially, emotionally, and in prayer when they go out to difficult places. Noda itavi ya, tokona na kena kau na itukutuku ni veivinakati. Preaching, sent ones proclaim the message. Qo na tikina bibi vei keda na dauvunau, vei keda na kauta tiko na itukutuku vinaka. Vuqa vei keda dau raica na crowd. Se raica beka e dua itokani se dua na, dua dau ni veisau na sa kauta na itukutuku vinaka. Se ko kauta kina matanitu, se ko ke dodonu me lako na itukutuku vinaka me bula kina na matanitu, se bula kina na liuliu ni matanitu, se bula kina na minisita, se cava. Kaya na iVola Tabu, preach the gospel. If they doing wrong, tell them you are doing wrong, you need to be saved. Kua ni veisautaka, mamale vei keda, keda na kauta na itukutuku ya. Sa rui ka bibi vei keda. Don't make up your own message. Go according to the good news and share the good news. The preachers shall not tweak the gospel to fit what people may want to hear. Rogoca vinaka. Ko vakadua ni ko veisautaka na vosa ni Kalou, ni ko raica e dua a dodonu me nona itukutuku, iko sega ni vei koya me na vakabulai kina. Kevaka e dua e cakava tiko na ka ca, lako na itukutuku, iko vakadavora ga na itukutuku me rogoca o koya, me bula kina o koya. Don't tweak. E levu vei keda e dau veisautaka tiko na tikina oya. Ko vakadua ni ko veisautaka na vosa ni Kalou, ni ko raica na audience. Ko leqataka ni ko na vosa kina na cakacaka, se ko leqataka ni ko na lai kaseti, ko leqataka. Tukuna ga na vosa ni Kalou. The hearer to be told that they have sinned against God. They will face the wrath of judgment. Therefore, they need to be saved now. And itukutuku, it's a good news because you're saving a life from going through that horrible judgment. Au a sa wasea oti na tikina oqo, me vaka a vosa kina o Joni ena Vakatakila wase 14. Rerevaki, ia kaya na iVolatabu,